Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya social mediar bái bondú ól, onora yián tó ekkán clip dekór, ziyán 39 second Mastor Mohiuddin sáfor awaz. Tó hotá yiánore abar bái Nurul Kodoror awaz ekkán dhúkai diyóre, propagandakari zará, Rohingya millotore milto no de zará, azadir cópno fura no óibolla mehénot gorér zará, te endilla hodún furari maincé video in banadde. Ehón yián tó buzí lowa foribó, Mastor Mohiuddin sáfe ze hotá hoiyé, yián óilde hono ekzonor sual asíl. Sual yiánor juabot moidde Mastor Mohiuddin sáf uibar hotáre nokol gorí hotá hoibolla baki hotá gín aní. Tóile buzí loiba de hotár moza feñsot. Hotár moza feñsot. Tóile ziníc yián buzí loiba, onora saiyó Mastor Mohiuddin sáfore attack no goijjó. Kiyá? Yián propagandakari zará, Rohingya millotore ek to milto no der, ek to oton faito no der, Mog bagir party, military party, ar gulamiyotot tákiyore zehen boni giyói de, endilla hodún fafisto furari maincé e clip in banaiyore manúcor zehen muntocor goríbolla hodún bodmac háraf maincé clip in banadde. Etolla begairot bemoruwot ól zará endilla video in banar hotáre haçi haçi manúcun sinnito goríba. Manúcun sinnito goríba. Etolla ei manúcunor bútore hono dóronor gairot nai, begairot insán, zun gulamiyotor tákite tákite gulamiyotor zehen boniyore, e zehenor uore ehóno táki giyé goi, endilla hodún bodbokto, fafisto, háraf maincé ei clip in banaiyore tuáñrar zehen muntocor gorer social mediat. Huciyar Rohingya musolman. Beci guruttofurno kissú hotá. Onora zug zug dóri genocide or cikar asíla. Gairot mori geil goi. Gulamiyotor fozorot tákite tákite onora bekuf mikká mori geila goi. Illa macállah, morde mumen ólor mehénote onorar gairot zindá óiye. ARSA tonzimor mehénote gairot zindá óiye. Ziyánolla zalem ólore onora target gorí baade ek azadana sinta loi onora azad koum edde millot bonibolla, onora ek woton ba decór hókor malik bonibolla mehénot ora calu goijjó. Ehón onorar muntu arek bicál boro fitna. Ze fitnar moidde gorok óile, dub dile, onorar gairot to zaiboi zaiboi, onora muúmikká zaiyóre ei azadana ze ekkán fikir sinta, ziníc yíanottún onora fissá aiyóre céce ekbare hálak ói zaiba goi de, endilla ekkán ziníc onorar information, endilla kissú ziníc onorar information diya zar. Filhál obostát onora zedún manúic Arkanottún bair óiyore refugee kemfot, muhayemot, hána fina ziín horín biyagin bairor hóras zahát. Théngor uore théng tuli didi. Tóile hono rohom terfalor bacát tákor, baró rastróre hána der, duk minnot gorí fuasá duwá boro óile yá oro boro nanaro tin gucthí bidecót asé, kissú hóras zahát thiañ foicá ikkattú tikkattu hono rohom cak moric surai di bát duwá háiyore furi táikko. Tóile hórat beci háile zehen mori zagói, gairot céc ói zagói. Zomir nosto ói zagói manúcor. Tóile yián beci boro ói genocide ziba soille onorar uore zug zug dóri Buddhist government ar Mog bagir genocide, tar saite bóyaboho arek musibotot tuáñra gereftar óiyo. Yián ki? Hóras zahát. E hóras zaháte tuáñrar gairot iman biyagin hótom gorí di félar. Thiañlla buli eri NGO sóri gorí tuáñrar maiyafuwa ól ehón beforoda. Fuasá hotá no maner. Ar gairot mori giyé, zomir mori giyé. Ehón lube lalose zindigi, bidecór sinta. Hoótte Kanada zai faribá, hoótte bibinno decót Europe country zai faribá, e sinta tuáñrar bútore goli giyói, tóile tuáñra genocide or cikar asíla de beci bála asíla, yiánor saite. Hotá kúb kiyal goró, tóile onoráttu ziníc yiánottún bair óiya foribó, hórat hána bad diya foribó. Hórati project, hórati hána bad dibolla, ziníc yiánor bad di fóri toruror gorom gorom ehóno gairot ziyata táite, tuáñrattu aslaha wagaira zin ARSA tonzime átot loiye, tarár fuáñra sob bondi ói, fóri toruror tuáñrattu tuáñrar hamman gorí luwa foribó, notoba tuáñrar ane wala nocol ekbare hótom ói zaibó. Zendilla 90 Ingrezir refugee, Rohingya córnarti ziín eçé asé, beggúnor gairot ekbare sáf gorí meçille mici giyé hoilé dó solibó. Kiyá? bura buri biyagún mori giyói, Arkanot óildun, tarár gura gara fuaságún tágiyói, Arkanor utoddún fugo fusím kissú usín, añára Busidongor bole, añára Mondur bole, añára bole Fukkulor bole, añára bole Ekkafor Saituer bole. Bole tágiyói, bole tágiyói. Kintu nosiní kissú. Ar ite zette rifuzi kemfot óiye, rifuzi kemfor muhábbot tattú foida ói giyói dilor bútore, gairot céc. Ehón 2016-17 zara aiccó, tuáñrar obosta endilla óibo. Tóile jenosaidot asíla de bout bála asíla, tar sáite arek boyaboho musibot tuáñrar uore. Ei musibotottún tuáñrattú bairi aiya foribó. Hoban faiyó diyan. Ek to tuáñra jenosaidor cíkar asíla, gairot ziyán tói. Jenosaid háite háite, zulum háite háite, céc foijjonto gairot ziyán tói, engori ar theng ebbe kuñça gorí mari félaibo ya, ontoto uggúa laçi loi tíyai buli hoi, tuáñra Buddhist gormenore, jenosaidar ólore target gorí baade ekkán gairot ziyán ta goijjó. E gairot mari félaibolla hórati hána. E gairot mari félaibolla. Yohúd nosarar hórati hána, ei NGO zun asé, un óilde tuáñrar háir háno, un tuáñralla ódode Buddhist gormen zendilla tuáñralla boro ducmon asé, tar sáite arek boyaboho ducmon un. Kiyá? Tuáñrare fuzi banai, tuáñrare kefital banai, bibinno decóttu thiañ dóri baade, tuáñrare malik fosek banaiyére, tuáñrar matá besi, tará fetor di fit faliyére doulotor malikor, tóile tuáñrar gairottún mori zargói hórati hána hái. Ar Rohingya, ebar aiyó 3 nombor. Ei zinísottún basa foribó 3 nombor gán ki? Bái bái no boni tonzim gorí goríyore Rohingyar nojowan foicá ola, Rohingyar danicmon, akolmon manúic bák gorí felaiyó. Ibá arek fitna. Ei gozobi fitnattún tuáñrattú bair óiya foribó. ARSA jomat zendilla dairek moidanot zaiyére aslaha luwa atolloi ham gorér, tuáñrattú sorasori taralloi zugazug gorí ed ói fori toruror gorom gorom, ehóno gairot ziyán ta táite, gairot gorom gorom gairot táite, tuáñrattú ham gorí luwa foribó. Ei 3 nombor fitnattún tuáñrattún basa foribó. 4 nomboror fitna, gulamiyotor pozeçot tákiyore zun Arkan estetor furani dahár, 9 Októbor 2016, 25 Agost 2017-or ze mokbul hamla, alhamdulillah, Rohingya millote goríyore aziya azadir torof zaibolla ek mehnot calu óiye. Zinis iyanore zara nosto gorí dito sar, gulamiyotor pozeçot táki zehen boni geil goi dendilla furana furana hodún fafisto dahait ól, zun Buddhist gormenor gulamiyotot asíl, Mokbagir gulamiyotot asíl, Arkan estetot bout cántit asílam buli hoiyore, zune decor furani dahár, añáttu gór accíl, bari accíl, fara accíl, en hoór. Ar ki hoór? Añáttun zaga accíl, zomin accíl, goru accíl, sóol accíl, doulot accíl, fozek accíl, bazar accíl, hát bazar accíl, duan accíl, bebsa, bizines accíl, en ten hoór. Kintu beggín itar mone goijjíl, beggín bebar goitto de Buddhist gorme edde Moge. Ítar buli hoi muk furai no faitto. Kuli dóitte aile bafe mikká daiye, fua mikká daiye. Fuaye hoódde, "Abba, kuli dóitte aiccé." Hoódde, "Fut, tor jan tui basa, añár jan añí basai." Begairot ól. Ebar Buddhist gormor militeri Moge aiyére gorugun diyai loi gilé goi. Hotá no buzó? Abar goru loi zargói, "Ó fut, sasa, apna jan basa. Tui ikká da, aiyér bosór one fore abar hamaiyum, ó fut." Gairot mori gil, kintu goru tar no, tar buli hoiyé ne bic maijjé de, nofsor bic maijjé de. Zaga tar buli hoito aiyére bainjé de Mok fara, gal mili no fare. Ei gulamiyotor gozobi fozeçottún bair óiyore tuáñra iya arek musibotor cikar óiyo ki, NGO olar fandot foijjó, bidecor hórat zohat hái tuáñra zehen mori zargói, tóile tuáñrar anewala nosol saf borbad zaibo, zendilla 90 ingrizir moidde zun Rohingya accíl, unor zehen nosto ói giyé hórat háite háite. Ei hórati hánattún tuáñrattú bair ówa foribó. Ar ekkán sontrasi terrorist Mok bagir ze ek project kúille, neca project, tablet project, zibá diyore tuáñra Rohingyar bibinno nojowan ól, bibinno Rohingya, íbar moidde añsuror, tiañ foicá loire añsuror, tóile íba arek fitna, ei Mok bagir hamani fut no boniyore, zinis íbare hótom gorí fela foribó tuáñrattún. Zedún tablet biyar asún, biyagunore tuwai tuwai dóri kuttar moto fiçiyore sorkaror gosé diya foribó. Faiyó na? Ebar, endilla Rohingya millotore gaid gorer buli hoi bibinno tonzimor zun neta keta saziyore dami dami fucak furi, dami dami hoor furi, dami dami zuta loi, cosma tosma hakai, dami dami guri diyore tuáñrar muntu senten mari mukaiyem kemfot e matar de mata thole zun, un millotor ham goron na no, only hodún fet fuza dandabas. Only hodún fet fuza dandabas. Zun millotolla ham goron na, un nizor jan mal loiyore direct moidanot laimmoi, lota fota háiyore, átiyar átot loi, zore bizer, roide furer, cíte hosto far, zottu anot duñriyore moidanor moidde zalem target gorer. Un óilde asol hiru, un óilde tuáñrar háir há, bakigun dandabas. Allah subhanahu wa taala zodi onorare akóle solim diyé de óite gile, buzíbar madda diyé de óite gile, tóile hámaka hotá iín fúniyére kissúta amol goríba buli acá gorír. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad, ARA zindabad. Ar usú mahaz zodi tarálla eçe ham goródde óite gile, Allah pak taráre kobul gorouk. Hodún manúcor sórboroittú basi táiba, onolla asá zawa, uçá boca hotá. Ebong tarár guruf, ebong tarár hotá fúnon, kilif fúnonottún dure táiba. Un óilde gulamiyotor fozorot boro óilde manúic zonor zehen boni geilgói gulamiyotor zehen. E zehenor manúic hodún bidece bidece, bidecot añí zeñzi guri guri fuasa fura fere kuñri ciyale zindigi fere fán goródde. Ar asare geilde azadana ze ekkán horokat soler, nek mehénot soler, mokbul mehénot soler, yíanor birudde ei manúic unor sórboroittú dure táiba. Un loi uçá boca, asá zawa, dustiyana somporkottún beci dure táiba. Kiyá? Manúic unor zomir mori giyé de beci deri óiye. Ói cántir zomanat óilde, Arkanot óil, bibinno decot giyé. Gulamiyotor fozorot furani táki, gulamiyotor furani táki. Hotá no buzó? Azadana hono horokat, hono fikir inor bútore nai. Íba moloi ók goi, mufti ók goi, muháddis ók goi, awam ók goi, fucol ók goi, ziyíba ók goi. Ítar sórboroittú basi táiba. E somosto manúic unor sórboroittú basi táiba. Kiyá? Íte tuáñra zedin hotá hoibó, beggín Mog Buddhist government ar Mogor gulamiyotor fozet bála asíl buli hoi, e fozorot abar zaiyóre zindigi goríbar, en, e sinta loi, e nozoriyat loi tuáñra hotá hoibó de. Íte barbar duc feçaibó, ekkán bála ham no goríbo, ar asá zindigi no goríbo. Kiyá? Ar asá goille goitto bair ówa foribó, mal diya foribó, jan diya foribó, moidanot za foribó, íte hoddé ar ín ki óibo? Kúde jahannamor mustahek, hodún azabor mustahek manúic. Etolla ei gozobi manúic unor sórboroittún nizore bori raiba, dure raiba. Unor hono lecture fúnon, un loi asá zawa goron, un loi dustiyana goron, zinis yíanttún jihalot loiyóre somporko goijjó fán. Hotá no buzó? Mod, zena, zuwa, neca, zendilla háraf zinis. Ei azadana ze ekkán fikire nozoriyator uore zara asó, tuáñralla ói manúic uno dode mod, zena, zuwar moto endilla háraf. Hotá no buzó? Sohbot. Honnún? Zun Mog Buddhistor gulamiyotor fozorot boro ói, e zehenot táki aijjó e nozoriyator uore zun táki ói, azadana ekkán horokat fikir nek mehénotot nai. Ei manúic unor sórboroittún nizore nize hefazot rakiba, manúic uno dode azab gozobor mustahek hodún manúic. Azab gozobor mustahek hodún manúic. Íte azab gozobor mustahek de kene buziba? Íte tuáñre jihador sobbondi óile ekkán tuñí bála fikir loiyóre ekkán ham goille, ei ham yíanot bada bondokota sristi goríbo, buzile bade e azab gozobor mustahek zibzontu zanuar. E zanuar bodbokto zibzontu unottún tuáñra dure táiba. Ar asá mukhalef gore de zibzontu unottún dure táiba. Allah pak zanuar báiyain unore hedayot gorouk.